Qual é, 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 pessoal? Kel é bu nigga Jay Pires, mon nanga shape, oh, tá brincar. Yo, nu sta ben faze más un Jay Pires React, kel é é react di un jovem di 18 anu, LK Menti Mudadu. Entra kontatu ku mi dja ten un simana, ma oji ki da pa N faze di sel, pamodi N tinha otus pa faze. I, ya, el é la di Kanselu, ma gosi el sta fora CV. Nu ben odja li kual é. Yo, bo kel é ka drill, é ka trap, kel-li sta ku uma vibe di múzikas old school, di boom bap. Nu bai, nu bai, nu bai. Ah. LK. Yeah, yeah, aham. Odju tapadu, nada bu ka ta konsigi odja. Ami N ta lenbra nha pasadu, odjus tudu ta modja. N ta dizabafa sintimentu riba di un folha. Nha vida sta mariadu, N ta vive-l dentu di un bolha. É novu vida, novu sena, novu patamar. Dor, dor, dor. Ta fla ma algen tene odju tapadu ma ka sa konsigi odja senas. Isu kel signifika mesmu ki bu sa ta ku odju abertu ma bu ka ta konsigi odja sertus kuzas. E ta lenbra se pasadu, ses odju ta modja, se vida, me ta dizabafa riba di un folha, ou seja, o atu di skreve letra, faze rap e un manera di dizabafa i poi bu vida na un folha. I e ta fla ma se vida sta mariadu, ma e ta vive-l dentu di un bolha. Dodu. Vive dentu di un bolha, se signifikadu é, bu ka konxe nada ki sta pur fora i ou bu ka ten, bu bu sta dentu di bu anbienti, di bu zona di konfortu ou nau, ok? Bu sta alheiu a kuzas ki sta pa fora ta kontise. Izisti vive dentu di un bolha en termus di konhesimentu, vive dentu di un bolha en termus di emosons i vive dentu di un bolha en termus di experiências di vida ki abo é so kila ki bu ten ou nada bu ka ten ma ainda bu ka bu ka mo ki N ta fla-u di midjor manera bu sai ma ten algu pa fora ma ainda bu sta dentu di kel kaxa ma so u fatu di bu sai ma oji bu sta dentu di un bolha ja é un grandi avansu Já é un super grandi avansu. Pamodi? Un kuza é anda perdidu sen sabe mo sta. Otu kuza é ora ki bu sabe ma bu sta perdidu. Signifika ma ya, dja bu ten noson di alguns kuzas i bu sabe ma ten algu alen ki bo bu ten ki konsigi. Dor. Di un folha, nha vida sta mariadu, N ta vive-l dentu di un bolha. É novu vida, novu sena, novu patamar. É novu lenda ki sa kria, novu avatar. Kel-li é diamanti brutu, difísil di axar. Kantu N komesa kanta rap, N konxe rialar. Ami N sa da nha pati-pati pa subi. Bon, el ta fla ma el é un diamanti brutu, ma el é novu lenda, ma ke ma el sta konkista un novu patamar. El txoma se kabésa di Avatar. Avatar ta domina kes elementus di naturéza. El, na kel kazu li, el sta ta domina létras. El é un word bender. Sa intende? I el fla ma kandu el konxe rap, hip hop i isu más, el konxe se lar, el konxe se kaza. Na vida, vontadi grava mas un som mas ki ta ka sta txiga Ami N ka ser moda Landim, umildadi pa riba Ka ta iludi ku nun fama nen ku katorzinha Mi N ta iludi ku nha mama, el ki dan kumida Mi N teni odju ragaladu, viradu na skina. Bon, antis, el ta fla di di el e kre ser molandin, e e kre umildadi la di riba, mi ka ta iludi ku katorzinha, ma na verdadi el ta prifiri iludi ku se mai, el ki da-l kumida, i el ta fla, li sin, el tene odju viradu na skina, ma N ka sabe kuzê ki el fla, pur isu ki nu ten ki da play. Será ki es ka kre odja-m dretu, es ta nen nas mira? Ya, ki é un vida ki munti jóvens sa ta vive oji en dia, ki é kel vida di diskunfiansa. Kes algen ki ka krê odja-m dretu, será ki é oji ki ki es ta pô-m na mira? Será ki é oji ki es ta ataka-m? I pur aí vai. N ten ki ta subi na vida pa N djuda Jermina. Es sa ta tenta inkara-m, es sa da sô pa ómi. Mas kel-la N ka ta iludi, ka rapeia pa me fómi. Si bu krê pa N apri. Bon, antis, El ta fla ma el ten ki subi na vida pa el djuda Jermina i el ta mostra un fotu di el na se finalista di liseu, u ki ta mostra ma ma rapazinhu ba skola i konklui se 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 liseu. I el ta fla tanbe kel otu parti di bu sta djobe-m asi, kara feia pa mi e fomi. I pesoal. Kel frazi li N ka sabe di undi ki el sai, ma brazileru ki N ta obi-l ta fala txeu del, ki el ta fla, Bo ki sta da-l rostu runhu, kara feiu pa el é fomi, é fomi ki bu tene. Bu sa intende? Ou seja, é un prubléma ki sta más na bo du ki na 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 kel algen ki bu sta da rostu runhu. Senta ele capa é nha nome Si bu kre odjan di pertu ba djoben la na nha story La na nha Arrogante, faz o que odja-l pode djobe-l na stories, ou seja, pa bu sigi-l na redes sociais. Story Si bu kre odjan di pertu ba djoben la na nha story. Manti kabesa na jelu ki tudu ta ben midjora Ka bu skese ma dipos di kel-li nu ta komemora Sodadi nha mani di es ta lonji es ta fora. Tudu ta midjora, basta bu manti diskontra i tal. I el ta kumesa li sin ta fala di un amigu, ah, nha amigu dja ba fora, dja, ou seja, talvês viaja ou algun kuza si. Ti fin di stória, mi ku bo ma ne ti fin Ka bu skese di kel-li Nu tene yoxis di sena inda k'é pa nu vivi Mi ku bo la na futuru ta lenbra dipôs ta ri Bo é más ki un amigu, yo abo nha real N sa tenta fuji di pasadu ma es sa pega na pé Sa tenta vivi prezenti mas kel vida li N ka kre Sa tenta foka na futuru na obidu morti ta rua. Nu obi un sénas li. N sa tenta fuji di pasadu ma es sa pega na pé Sa tenta vivi prezenti mas kel vida li N ka kre Sa tenta foka na futuru na obidu morti ta rua Sa tenta fika más lonji ma sabe ta ben. I el ta el ta el ta faze un brinkadera ku pasadu, prezenti i futuru. Pasadu inda sa ta pega-l na pé, el sa foka na prezenti ma kel vida la el ka kre, ou seja, é otu vida ki el kre i el ta foka na na futuru má só ki na obidu morti ta ruê, bu sa intende? Mi N ka ta xona na parada, mi N ta mante ku nha fé So kre konxe nha stória, N ta skrebe livru bu ta lé Ti fi nu ta mante real, bo nha armun WT Mante kabesa. Ah, bu stória ta da-bu un livru, nton el ta fla, bu kre konxe nha stória? N ta skrebe un livru bu ta lé. Nton skrebe, mondangé, skrebe! Na parada mi N ta mante ku nha fé So kre konxe nha stória N ta skrebe livru bu ta lé Ti fi nu ta mante real bo nha armun WT Mante kabesa erguida ko sonbra ku nenhun matxé Faze cash every time po nha mama sa presiza Ma N sabe ke pa N konsigi N ten ki ta sua kamiza Na korida es é poku. Yo, rappers, thugs, bandidus, ka importa, ten un love pa ses mai grandi, grandi, grandi i kóre tras di dinheru pamodi es sai ma se mai sa ta meste, ma es sai ma pa e konsigi e ten ki sua kamiza dodu, ou seja, trabadja duru. Ku vitória mi leba ni Si bu sta na meiu prigu Primeru salva bu vida. Lei di sobrevivênsia, salva bu kabésa si bu ta pode salva otus algen. Dja N tive xis di fake love ki dja pasa pa nha ladu Pur isu ki nunka más un gaju ka fika xonadu Kes óra di ama. Es kebra-l se korason. Ma ya, el fla ma dja dja el tevi mau speriensia ku amor, pur isu ki ka ki ka xona más. Ti mi N ka gix. Konxe kel chicks ki pon korason kebradu Nunka más mi N ka ta pasa pa kel mesmu sentimentu Pamodi so mi ki sabe kel dor ki mi N ten pa dentu Analisa pur favor ko dexa senas ba na bentu Sen bo lise na nha ladu nha mundu bira sen sentu Sentimentu Pamodi so mi ki sabe kel dor ki mi N ten pa dentu Analisa pur favor ko dexa senas ba na bentu Sen bo lise na nha ladu nha mundu bira sen sentu. Ya nhos magual se coração go. Porém, ya. É, é, um, é um hábito ki monti jovens ten. Es ta ka odja câmera, es ta faze kel gesto li. Porém, kel música li ka ten nada a ver ku kel-li. El sa ta mostra un otu tipu di realidadi, el sa ta bai pa un ladu más puzitivu, má enfin, é é un ábitu meiu ki automátiku pa niggas di street dja ja ya ya ya, bu ntende? Spray, publisidadi spray. Top, top. Pesoal, kel-li é LK, menti mudadu, ou seja, se vida faze-l muda se menti i é kel-la ki é foku di tudu algen, muda pa midjór kada bês más. Bu intende? Gósi li el sta na, el ta sta na Europa, undi ki el sta na se spidenti, el entra en kontatu ku mi, nu sta faze kel trabadju li di se react, porém el tene várius otus múzikas novu ki el fla ma el ta kurti más txeu. Bu sa intende? Nton nu ta spera se momentu pa lansa, ok? Kel é bu nega Jay Pires djuntu ku LK na múzika Menti Mudadu. I nu ta fika pa li, you know what's up, skrrr.